Bribda MHBI 22 tahun anggota Polres Merangin yang memainkan sirine mobil patroli kini diperiksa Propam. Saat ini dia ditahan pada penempatan khusus alias Patsus. Kasubit Penmas Polda Jambi Kompol M Amin Nasution mengatakan Bribda MHBI saat ini telah diperiksa oleh unit Provos Seksi Propam Polres Merangin pasca videonya memainkan sirine patroli viral di media sosial.